diver le bri lesans ti bizin bese depi lontan. Sertennman, gouvernman ti kone ki azordi, parmi bann prinsipo pwin ki nou pou demande, se enn bes de pri lesans e diesel. Bon, an katastrof la, zot inn bese, me li sertennman pa ase. Si nou pran lexanp de lesans, inn bes par 2 roupi 65. Anfet, li ti bizin omwin 5 roupi. E lerla reperkit lor diesel. Me labes de 2 roupi 65, sertennman pa ase, pa satisfezan. E seki partikilierman inakseptab, se ki ankor enn fwa, gouvernman, State Trading Corporation, profite pou pran dan pos konsomater. An katimini, inn vinn ogmant sa som ki pran lor sak lit lesans e sak lit diesel, ti deza pe pran enn som pou stokaz prodwi petrolie, d'enn par, pou sibsid lor diri, lafarinn, gaz menaze, dot par, be la, inn profite, inn ogmant sa. Nou pran lexanp lesans, 1 roupi 25 par lit. Inn azoute pou sibsid diri, lafarinn e gaz menaze. Me kalkile zis sa, si sa 1 roupi 25 la, si ti met sa lor sa 2 roupi 65 ki nou pe koze, ki bese, me li ti pou amenn nou pre avek sa 5 roupi ki mo pe dir la. Li inakseptab sa. Ki profit. Olie donn a bann konsomater e atraver bann konsomater dan nou pei an zeneral, me osi a bann prodikter, bann exportater, olie kan pri prodwi petrolie degringole lor marse mondial, olie de pas sa a bann konsomater, profite pou ogmant tax pou konstriksion, pou stokaz prodwi petrolie, me sirtou 1 roupi 25 par lit lesans adisionel, alor ki ti deza pe pran lor sibsid, ti deza pe pran 1 roupi 75, azout 1 roupi 25 adisionel, olie bes pri lesans e diesel par kantite ki ti bizin bese.